Dim bych y pysgod. Y dyddiau yma yn dre lan môr boblogaidd a phrysur, ond nôl yn yr unfed ganrif ar 15, roedd yn gartre'r un fyddai'n cael ei alw'n ddiweddarach yn dad mathemateg Prydain. Prif gyfraniad yr Ysgol Haig o Sir Benfro a ddysgwyd ym Mhrifysgolion Caergrawnt a'r Rhydychen oedd creu symbol syml roedd angen mawr amdano. Yna broblem wedi bod a deud y gwir mewn llyfrau mathemateg ac oedd yr rheini yn cynnyddu mewn nifer yn ystod yr unfed ganrif ar 15. I fedru cyfleu be oedd yn gyfartal ar rhywbeth. Ac yn y rhan fwyaf o lyfrau ac yn llyfrau Robert Record ei hun, tan y Whetstone of Wit gyhoeddodd o, wel bron fuan iawn cyn ddefo farw a deud y gwir. Oedd o'n defnyddio equals neu amounteth to, wyddwch chi, geiriau oedd yn cael ei defnyddio. No two things can be more equal. Dyna'r frawddeg enwog sgwennodd Robert Record wrth gyflwyno'r syniad o ddefnyddio dwy linell, un ar ben y llall, i gyfleu cydbwysedd mewn hafaliad. Yn rhyfedd iawn, ymddangosodd y ddwy linell ddim eto mewn print, dwi'n meddwl, tan dechrau'r ail ganrif ar 15. Ac o hynny ymlaen, dyna oedd yr arwydd i ddeud, mae dyna oedd swm felly. Erbyn heddiw wrth gwrs, mae'r hafalnod yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn. Ta pryd i chi'n trial darganfod rhyw fformula, beth i chi'n defnyddio yw rhyw hafal, ac gwrs mae'r hafal yn dibynnu bod hafalnod yn ei ganol e, chi'n bod? Ei heb na, dyn ni ddim yn gwybod os yw'r ateb tebion cywir dyn ni'n ei bydo. Mae'r Record wedi cael ei alw'n athrylith ac yn arloeswr, ond eto nid pawb sydd wedi clywed amdano. Mi ydy ni, mae'n debyg, yn wedi tueddu efallai i anwybyddu'n gwyddonwyr fel arwyr. Yn y rhestr ddiweddar o gant o arwyr Cymru, roedd y gwyddonwyr yn dod yn weddol bell i lawr y rhestr. Mae yna'i ofn mae gwlad beirdd a chantorion ydy ni yng Nghymru, a bod pawb arall yn cael ei stwffio mewn i enwogion o fri, pwy bynnag oedden nhw. Ond yndi, mae'n bryd i ni ddathlu rhywun fel Robert Record. Er iddo sgwennu llyfrau mathemateg ac medden nhw gyflwyno algebra mewn llyfr Saesneg am y tro cynta, nid mathemategydd yn unig oedd Record. Bu oedd hefyd yn goruchwylio mwyn gloddia yn Iwerddon, roedd yn athro, yn ddarlithydd ac hefyd yn feddyg. Gath ei alw, os oedd y saith headhunted, fe aeth e fel meddyg i'r brenin Edward Rwchached a Brenhines Mary. Le ar ôl ni wedyn fath e'n rheolwr brathdi yn Llundain a gweith rhyw gecran cyfreithol fel rhywun reall a gath ei garcharu a bydd farw yn y carchar yn 48 oed yn ifanc iawn. Ie, diwedd trist i Record yn marw flwyddyn yn unig ar ôl cynllunio'r hafalnod. Ond gadawodd ar ei ôl dipyn o beth, achos go bryn fod na unrhyw ddyfais arall gan Gymro wedi cael ei defnyddio'n amlach. Mae'n fath o beth mae pob un yn defnyddio bob dydd. Ddim yn siŵr bod ffordd yn eb yn meddwl am y peth. Ond fel popeth mae'n y byd, mae rhywun rhywbeth i wneud rhywbeth i ddatblygu'r peth. Fel mathemategydd, byddai dim gobeith da ni wneud unrhyw waith o gwbl heb yr hafalnod, oherwydd mewn bob llinell chi'n ysgrifennu i chi'n defnyddio'r hafalnod y mathemateg. So, ble fyddai ni? Byddai ni'n ffili mynd un man heb ddo fe. Ac mae ddwfais wrth gwrs yn berthnasol i ni o hyd heddiw. Mae o'n beth hynod o ddefnyddiol. Meddyliwch chi am drio gwneud sym felly, a gorfod deud y mae hyn a hyn yn gyfartal a mae'r rhaid y ddwy linell fach yna yn crynhoi'r cyfan a creu'r symbol yn datblygiad mewn byd mathemategol gymaint mewn gwirionedd ac roedd creu symbol am rif yn y lle cyntaf. Ac mae'n mor berthnasol i ni heddiw ac oedd o bryd hynny.